Okhohlakeleyo akuguquka ekhohlakaleni kwakhe akwenzayo, enza okufanelekileyo nokulungileyo, yena lo mntu uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Hobane ke a tseba dihlolo tsa ka, sebe sa ka se phela ka kamehla. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo ngumoya owaphukileyo, intliziyo eyaphukileyo negqobhokileyo uThixo akayideli. Nikrazule intliziyo yenu, kungabi zingubo zenu. Niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba yena unefefe nenceba, uqumba kade, unobubelo obukhulu, unosizi ngobubi. KuyiNkosi uThixo wethu, zikhona izibele nezixolelo, nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova, ilizwi loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinasono, siyazikhohlisa, ithinyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivuma izono zethu, nyanisekile yena, ulungile kanjalo, kuzasixolela izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Kodwa ngoku Kuba sonke masivume sixele izono zethu esizininzi esizenzayo, sixele nokukhohlakala kwethu. Sibhalo sisiyala ukuthi singahanahanisi sizifihli izono zethu ebusweni boThixo uBawo wethu wasezulwini. Koko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nentliziyo ethobekileyo, size ngentliziyo elilayo nentliziyo evayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza nonke kule convention, ndiniyala ukuba manindipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye sonke esihlalweni sofefe lwasezulwini nisithi kwakunye nam.